Изеннер, кем кӧрче, Сибдей Том сірернең хада. Ам пазох пір чоох хазығ поларға сағынчам. Мин кибелістер пасчам, айғасчам кибелістернең, кем таны пілче, кем тее пілзе дее, хығырбинча ол киректі. Че мин ноға-да мындағ чоохтаныс сыбыра пар. Кибелістерді пассам даа, я, анзынаңар толдыразынаң чоохтап, нимедір ол кибеліс хайди, кізілер постарының чӱрексістерін чізе. Ноға-да хаҷан даа чоохтанминчалар. Мин пілбинчем, нименең ол палғалыстығ, пілігҷілер дее. Пу кибелістең айғас, анаң тоғынчатхан кізілер, ӱгретчілер, наука істезігҷілері, я. Олар хаҷан даа ноға-да толдыразынаң нимедір ол кибеліс чарыда чоохтап пирбинчелер. Замечаниелер ноға-да итпинчелер. Сынап чоохтаза, мин замечаниелерні сахтапчам. Хайди нимезі чахсы, хомай. Ну, сағам ол даа синде. Я, мынзы хомай, мынзы чахсы, я. Ноға-да андағ пістің культура чоғыл, я, кибелісті хығырып алып тізерге. Я, мынзы иділ парған чахсы, чахсызы ниме? А мынзы, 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 я. А хомай ниме? Ну, читпес сари тіпче, я. А читпес саринаң мынзы, мынзы, мынзы. Анда ниме чоғыл. Ну, кӧрімге алза. Давайте, чтоб хуруғ чох полған чізе. Ам мин тілбестеен полғам Пушкинні «Я вас любил, любовь ещё, быть может», хакас тіліне. Кӧріңер, хайди ол хакас тілінде. Ну, пурнада орыс тілінде. «Я вас любил, любовь ещё, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, как дай вам Бог любимой быть другим». Амды хакас тілінең тілбестелген оңдайы, я. Хынчам сағаа, хынызым минің неке чӱреем ізен, ізендірер ам даа, че ам сірернің наа илібізін чӱрееңер, хомзыныстаң кидер чӧріңер удаа. Хынчам сағаа тың пазыны пайап, пірдее кӱнеп, пірдее тізең хайхи, хынчам сағаа час-чахайах чіли. Худай паза іди пирбес хатап. Ам кӧріңер, хайди паалирға. Чахсы тілбестелген ме, хомай тілбестелген ме? Хайди пу тоғыс иділ парған чізе. Нименең пастирға кирек? Мин позым анализ итсем чізе. Нименең анализ итчем? Пастағызы кибеліс ритмі. Кибеліс ритмі оригиналдаң тиң ме, чох па, турыстыра ба, чох па, халған ма ол ниме, чох па. Ноға пастирға кирек кибеліс ритмінең, я, нимедір ол кибеліс ритмі. А пілістігінзі, кибеліс ол олаңай прозадаң чоохтаң пасхалалча ритмнең, ритм теен нименең, я. Кибеліс чорығы. Ам кӧрелер орыс тілінде. «Я вас любил». Нимедір анда? Анда четырёхстопный ямб тіпчелер, я. Ударение тӱсче полған на чётный слогха, потенциальный тіпче, я. «Я вас любил, любовь ещё, быть может», я. Кӧріңер, ікінҷі, тӧртінҷі, алтынҷы, сигізінҷі слогтарға тӱсче. «В душе моей угасла не совсем», я. Мин піди декларировать полчам, мин итім. Кӧзіт пирерге ол ямб. Орыс тілінде ямб. А нимедір хакас тілінде? Кӧрібізер. Хынчам сағаа, хынызым минің неке. Идӧк ямб хала парча. Ямб хала парча прай, нинҷе сигіс строка, прай хала парча ямб. Чахсы ба, хомай ба пу? Мин санапчам, пу хомай нимес. Ноға? Хакас тілінде ямбтаң пасхан полған Моисей Баиновлар. Ол ӱнетін тілбестеен полған «Евгений Онегин» кибелістіг романның чардығын, чардыхтарын. Тӧрт чардыхты хайди-да мин сизінчем. Ноға прай нимес, а чардыхтарды ла. Ноға Моисей Романович тілбестеен кибелістіг романны чізе, «Евгений Онегинні»? Пір саринаң ведь ол андағ кирексініс чоғыл. Піс, тадарлар, пілчебіс ниме. Орыс тілін чізе. Піске тілбестирге кирек чоғыл, я. А кирек паза устаң. Моисей Романович ол узун устапчатхан кізі, я, ол кӧзіткен. Я, мин дее, Моисей Баинов, ямбтаң пас полчам, ямб хакас тілінде пар ниме. Аның итче пар, оңдайы пар. А ямбха, ямбтың пірдеезі паспаан полған Моисей Романычтың алнында, я. И Моисей Романыч аны кӧзітче. Мында даа хаҷан мин ол Пушкиннің кибелізін тілбестебіскенде, мин кӧзіткем. Пурнада, конечно, Моисей Романычха кӧзіткем мин аны, как бы, я. Ол хазых полған, анда даа тіріг полған. Я, мин дее, кӧріңер, Сибдей Том ямбтаң тілбестепчем Пушкиннің кибелізін. Че чарир, кибеліс ритмі ямбтаң тілбестел парған, я. Аха, Сибдей Баинов ох чіли ит полчатыр ямбтаң. Хайди аны паалирға, чахсы ба, хомайға ба, я? Мин чахсы паалапчам. Хайди посты хомай паалир, я. А ойын пазынаң, ойыннаң тастыхча чоохтанза, пірезі тадар кізі алып, я, Пушкинні ямбтаң тілбестеен полза, мин ол табынны сразу тіпчем: «О, син генийзің. Толдыразың ямб ит салған полза», — тіпчем. Че, матлама табын, я. Килді наа поэт, турыстыра поэт килді. Мин иди тирчем, мин иди паалирчам пірее табынны. Хомзынысха чоохтирға кирек. Андағ кізі чоғыл тадарларның аразында анда. Че, анаң андар текст. Хынчам сағаа, хынызы минің неке чӧремезін ізендір, ам даа чыам сірернің найлыбызын чӧрееңер. Пу ікі строка минің чӱрегіме, сынап чоохтаза, кірбинче. Ну, пу хынчам сағаа, хынызы минің неке мында чарир. Я вас любил, любовь ещё, быть может, я. Хайди-да чағын. Я вас любил, любовь ещё, быть может, в душе моей угасла не совсем. Кӧріңер, орыс тілінде «в душе моей угасла не совсем». Я, чӱрек, а хакас тіліне хайди аны тілбестирге? Чӱреем, хынчам сағаа, хынызы минің неке чӧремезін ізендір, ам даа чыам сірернің найлыбызын чӧрееңер. Мында кӧріңер, чӧрееңер, чӧрееңер, я, хаталча. Ікінҷі строкада чӱрек, я. Чӧремезін ізендір, чӧремезін ізендір, я. Анаң чыам сірернің найлыбызын чӧрееңер. Хаталча, а орыс тілінде ол чоғыл. Аннаңар пу чӱрек, чӱрек ікінҷі паза ӱзінҷі строказында хаталчатхан, ол тың на истіг нимес. Ол тавтология, килістіре нимес, тавтология. Я, мин аны чахсы паалабинчам. Хайди-да, я. Че анаң андар. Анаң андар хайди-да килістіре тіп санапчам. Ну, чарадығ, чарадығ, я. Хынчам сағаа тын пазынып, хынчам сағаа тын пазынып, кӱннеп, пірдее тізең хайхи. Ам анаң андар кӧріңер, хынчам сағаа час чахайах чіли. А оригиналда андағ чоғыл. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, так искренне, так нежно. Хакаснаң мин аны итпин сыххам. Ит салғам: хынчам сағаа час чахайах чіли. Час чахайах чіли. Час чахайах минің, мин санапчам, пу хомай нимес интерпретация. Час чахайах ам на мына ӱнелен килді, я, кӧріңер, о, чарых, я. Мына, хынчам сағаа час чахайах чіли. Че хаҷан час чахайахты парып, пірезі курсовокнаң типчі парып чӧріпче, я. О, час чахайах. Ёштаның, хайдағ ниме полды? И пу, ну, пілістіг, я. Час чахайахтаң хылынза алыс парча зе. Кӱр табаннарға тоғас парза. Че хыныс час чахайах чіли. Худай паза иди пирбес хатап. Худай паза час чахайах хынызын хатап пирбес. А орыс тілінең: «И дай вам Бог любимой быть другим». Пушкин алғапча, арса, анда сірерге анда, я, чӧрер хыныс паза хати. Ну, Худай пирзін, учуразын, я, ол хыныс. Ол чабыра паспинча, туйыхтабинча. А хакас тілінде туйыхтал парча. Хынчам сағаа час чахайах чіли, Худай паза иди пирбес хатап. Мында хатап иди пирбес час чахайах, я. Пулар хайдағ-да пасха хыныс. Че час чахайах хынызы паза хати полбас. Ол чуртаста пір ле хати полча, паза чох полча ол. Мына ікі пасха уже концепт, я. Ікі пасха оңнаныс. И тілбестепчеткенде мин аны ӱнетін алыстырғам. Я, хакас тілінең хайди-да пасхарах поларға кирек. Сурығ, ноға мин алыстырыбысхам? Ноға мин алыстырыбысхам, я, концепт алыстырыбысхам, сағысты. А иди поларға кирек. Хаҷан кізі кӧнізінең толдыра хубырза, я, сағысты даа, кӧнізінең сюжетті, кӧнізінең толдыра хубырза даа, Хубырза, анда хынии чох пол парча тіп сағынчам. Мин аны чахсы албинчам. Чахсы хум итчені хоостыра сағынза чізе. А хайдағ-да постың нюанс тіпчелер, кічіҷек сырыҷах, я, сырыҷах. Ӧң, хайдағ-да постың ӧңін, постың красказын, орыстап чоохтаза, я, хоспаза, ол сала пасха ӧңнең сыхча. Оригиналдаң сала пасхарах, я. Че ол уже пасха сырнаң ойнал сыхча. И анда таа аны кӧрерге хынығарах, ноға. А ноға аны пасха сырнаң сӱртлепскен тирге чарир, я. Пасха сӧстернең ол аны иди ӧңнендіріпскен. Хомайға чахсы ба ӧңнендіріпскен ме, я. Хайди килістір бе, чох па, я. Мында уже палығ парча. Анаң рифмаларды кӧрерге чарир, я. Хайдағ мында иптіг рифмалар ба, чох па. И прай хайди-да вот иди, вот мындағ анализ кибеліс идерге, я, хайди кибелісті пазарға, хайди кибеліс пазыл парған. Хомзынысха чоохтирға кирек. Пістің тадарларның аразында пірдеезі итпинче, пірдеезі. Ну, хомзынысха чоохтирға кирек, аны пірдеезі итпинче. Мин мында чоохтан парчам, пілбинчем, ниме мин нахман парчам, я. Че мин пу сағысты хайдағ ниме ӱчӱн ниме итчем. Кізі кибелісті хығырарға кирек. Мин пілістіг полған кізее ол кирек чоғыл. Че пістің чон аразында пар культуралығ кізілер, культуразы пар теен кізілер пар. Театрда тоғынчалар олар, наука тоғынҷылары, я, кинделер пасчатхан кізілер, методисттер, ӱгретчілер, олар хайди-да сӧснің сала піди толдырары хабыстығ кізілер чізе. Че оларның даа мындағ толдыра анализ истерге киліспеен. Мин пілчем, кізілер хайдағ-да сағыстарын чоохтапчалар, мында киліспинче, мында мынзы, мында пус, я, тиңнестір. Пар кізілер чоохтирлар, че азых иді мындағ толдыразынаң ситкіп, я, хайығ тартып, изі тӱбіне тӱзіп, кибелістеңер чарыда чоохтапчатхан кізіге ам даа учурабадым. Хомзынысха чоохтирға кирек, учурабадым. Аннаңар мин кибелістерді пасчам, я. Сағынчам, кізілер, ну, ниме сағынчалар, ну, пу кибелістердеңер чахсы хомайын хаҷан даа чоохтабинчалар. Че, мин пасчам кибелістер, аннаңар пазыныңар каналға Сибдей Том. Я, минің тадар каналы. Паза тоғасханҷа, паза кӧріг иткенҷе.